Ine ndikupepesa, wadya mtoliro, wapepesa, koma tikunena kuti ife Amalawi sitikumva kupepesa. Nkhani ndiyonena kuti ngakhale wadya mtoliro, wapepesa, ife palibe kumva kupepesa. Kupepesa komwe iwo angachita, aChakwera asayimenso, chifukwa he is doing blame game. This is not about blame game. Iwowa alakwitsa zinthu aChakwera. Fetereza amangoyang'anira adzikwera mpaka 250,000. Ndikunena panopo, anthu anagulitsa chimanga msangasanga, akuti akapeza fetereza. Palibe wapeza fetereza otchipa. Amalawi ena agulitsa chimanga, mwina amayembekezera azagulitsa pa 100,000, achigulitsa chimanga pa 70,000. Anthu akalira osapeza fetereza otchipa. Amalawi, tikunena pano, nthawi ya kampeni, magalimoto ali munsewu, ali ma filling station kukathira mafuta, mafuta soti kulibe. Kutsitsa komwe atsitsa fetereza ndi kwabodza, Amalawi, nkongofuna kukunyengani. Kupepesa komwe apepesa aChakwera sikupepesa kwenikweni, nkongofuna kuti mwavoterenso Lachiwiri lino. Koma wadya mtoliro, waiponya game, sakuyipezanso game. Wadya mtoliro, ngakhale wapepesa, palibe chake wapita. Amalawi, Lachiwiri lino ndipita Mutharika basi. Aliyense, palibenso za mitundu kuti kakumpoto, pakati, kumwera. Amalawi tonse tagwirizana kuti Peter Mutharika ndi amene akulowa mboma basi. Tavutika Amalawi ife, kuonda komwe tikwataonda panopa, mazira ndi 700, sitingagulenso. Mukutiona pano, titi tinasiya kumwa kalekale ku Blantyre, kwaona achibale tinasiya kalekale, transport inadula. Amalawi tangokhala ngati ife ma refugees tili pano. Amalawi anzanga amene munalembetsa, munapita ku Tanzania, bwerani mukavotere Peter Mutharika Lachiwiri lino. Atupele Muluzi, mwana woyipa kwambiri, amene iyeyo amakhala ngati amakonda Amalawi koma amangosintha zipani. Atupele Muluzi musamvere, walowa MCP amene ucha kwadya mtoliro. Anthu opepesa, kupepesa kwawo sitikwamvera. Ndikungokufunirani zabwino zonse, Amalawi. Ndikukupemphani Amalawi, monga ineyo uja nzathu wapepesa, kuti ili Lachiwiri ili Peter Mutharika. Pomwe pali Peter Mutharika apo ndi chongi. Aya, atati atati, komwe muliko, Mulungu akudalitseni. Lachiwiri limene lili ndi chalamwamba aliyense. DPP, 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 DPP woye! Dzina line Benedict Mbewe. Watizuza Chakwera ife, mafuta, fetereza ponya mpaka kumagula 3000. Ah, Chakwera, koma uliko, ndilibe nawe mawu, Chakwera. Ya, tipitirize. So a President aChakwera, pa speech yawo yokhuzana ndi zamafuta, I think sindikudziwa kuti mwina kuganiza kwathu komwe kopereweraku, komwe amakhala akudana nafe, ponena maonena kuti zikatha zisankho awachotsa anthu aja ku NOCMA. One, mawu amenewo ndi woderera anthu amene ali ndi kuvotera m'manja mwawo. Ya, ndi woderera anthu amene ali ndi kuvotera m'manja mwawo. And sindikukhulupirira kunena kuti Nsanje to Chitipa, Malawi angamakakhale tikunena kuti tifuna tipite pa zisankho, azibusa ku PAC kujako nkupuchena azipembedzo a PAC ndikuwayitanitsa atsogoleri onse, including Chakwera, ndikumakapempherera kumene kuja, kumene ati zisankho ziyende zabata ndi mtendere, pamene wina akuyima kubwera pa platform kumanena kuti mavuto, anthu amene akusongoneza ku NOCMA, akusongoneza za mafuta, akuwaziwa, awachosa pakatha zisankho. Aa, mphamvu zimenezo akuzitenga pati? Ndiye ngati kwa ife tikuona ndi mawu amenewo ndi amwano, oderera, achipongwe kwa munthu amene ali ndi kuvotera m'manja mwake. Taona ife aChakwera mwaja wokha, sindikudziwa ali mutu wakulu aja ukuyenda bwanji. I think kena kake mwina mwache kasongonekera yekha. Amabwera amene pajapo ndikumagwada, kumachondera Amalawi, ndikumalira kuna kuti akukhululukireni chifukwa cha mavuto amene akumana nawo, eh? Andikusonyeza kuti kumene kuchako ndiku chachizwikire umamauza Amalawi kunena kuti gwero la mavuto ndinuyo aChakwera. Nchifukwa chake munapita pamene paja nkumapepesa, chifukwa munthu amene unganene kuti iyayi, gwero ya zinthu zonsezi chifukwa cha COVID, gwero ya zinthu zonsezi chifukwa cha Cyclone Freddy, sungamabwere kunena kuti Amalawi akukhululukire. Akukhululukira bwanji Amalawi ngati iwe ndiwe Cyclone Freddy? Akukhululukira bwanji Amalawi ngati iwe ndiwe COVID-19? Mumapempha chikhululuko kusonyeza kuti inuyo mukutha kuzindikira kuti gwero la mavuto amene ali mdziko muno ndinuyo aChakwera. 2 mawu omabwera kumakauza Amalawi fa Mmalawi akamasankha munthu amafuna asankhe mtsogoleri wonena kuti athane ndi mavuto. Ndiye lero munthu amene tamudalira kuti athane ndi mavuto akubweranso kumazatipasa ma excuse kuti iye ndakanika kuthana ndi mavuto chifukwa kuti akuti akuti ndi amene akundisongoneza. Iwe ngati mtsogoleri amene uli ndi mphamvu zonse over law, anthu amene ali out of government akukwanisa kukusongoneza, ndiye kuti palibenso chifukwa chonena kuti anthu 2025 pa 16 panopa akusankhenso, chifukwa kuti iwe ndiwe mtsogoleri wopanda mphamvu amene umasokonezedwa ndi anthu amene ali out of government, chifukwa chakuti opposition iyo siyitha yomwe mukuinena kuti ndiyosongoneza. Pamene mukupempha kuna kuti anthu Malawi akuvoterenisoni, opposition yobe ikhalabe yamphamvu zoposa inuyo, yomwe imakusongonezani kuti katundu azikwera mdziko muno nkumatheka. So opposition yafuna kuti katundu akwere mdziko muno ndikumatheka adi kukwera, president ali pali ali pamenepo. Opposition yafuna unena kuti mafuta mdziko munomo asalowe, zinthu ndikumatheka, mafuta ndi kumasowa, president ali pali ali pamenepo. Dziko muno opposition yagaza kuti amukhale njala, ndikumatheka, president ali pamenepo. Ndiye ntchito yomwe ife tinakusankhirani inuyo aChakwera ndi yani, poti ife timafuna kuti muthane ndi mavuto ngati amenewo, mukhale ndi mphamvu zonena kuti zomwe zingafuna opposition izo ngati zili zosakomera Amalawi zisamachitike. Ndiye inu mukubwera kumatiuza kuna kuti feteleza wadula chifukwa chani kodi? Cha opposition. Mafuta akusowa mdziko muno chifukwa cha opposition. Ndiye chidwi chonena tikakuyikireniso pa mpando munthu omwe mmasongonezedwa ndi a opposition ndi yani? Ndiye kuli bwino tiyike a opposition yo, ndi ndi amene ali ndi mphamvu, chifukwa ngati akupanga mphamvu ali kunja kwa boma, zinthu ndikumasongonekera mdziko muno nkumakusongonezani inuyo, kusonyeza kuti inuyo mulibe mphamvu. So uwu ni mpikisano uwu, zisankho ni mpikisano. Nchifukwa mukumazibwera kumalankhula kuti ya game iyi ndi yakwadya mtoliro, kumeneko ndi mbali imodzi yozitamandira, kusonyeza kuti mukudziwa kuti mukulowa pa mpikisano. Ndiye ngati iniyo mpikisano anthu ali kunja kwa boma, koma pa mpikisano akukuposani, akukuongolerani kuti muzigwa m'mavuto. Akuku basi ili driver ndinu, komwe mufuna kukapitisa anthuwo mukukuziwa ndinu, munati dziko la mtendere, koma mukulolera amene ali panja pa basi nkumakuongolerani, nkumakulowesani mchire. Ndi tikakuvotereni soni chifukwa ndinu munthu wopanda mphamvu. Palibenso chifukwa chonali Mmalawi angakadzuke ndi voti yake kukavotera Lazarus Chakwera pomwe iwo amasongonezedwa ndi ndani kuti? Ndi a opposition omwe akuposedwa mphamvu ndi a opposition. Ndiye kuli bwino tikatenga mphamvu oti ayike pachani kuti? Pa mpando. Tikufuna president oti asazatiuze kunena kuti ayi, a opposition akunditere, a opposition akupanga chonchi. Pomwe chikhalireni budget ya dziko lino imayendesedwa ndi anthu amene ali mkatikati mwa boma. Ndalama zonse za MRA zikutoledwa mdziko muno sizikupita kwa a opposition, mukuzipanga control ndinu, ndi amene mungathe kuona kuti kodi timapeza ndalama zochuluka zochuluka bwanji, ani ndalama zimene tipange nazo ziti ndi ziti kuti Amalawi asangalale. Ndiye lero mukamabwera umazatiuza za anthu a opposition kuti mwakanika kupanga zinthu chifukwa cha ndani kodi? Cha opposition, limenelo ndi bodza. Mwinanso mwachidule tithaona kuti chimene ndi chitsimikizo chonena kuti inuyo a President aChakwera si inu president oyenerera okuti muzilamula dziko lino, chifukwa kuti anthu azigwabe m'mavuto, chifukwa chokuti ndinu president amene amakwanisa anthu kumusongoneza a opposition. Palibe chifukwa zoti Amalawi akakuvotere, chifukwa opposition yo siyitha. Panakhazikitsidwa Kunena kuti dziko lino ndi la multiparty, chipani china chikawina, ena amakhala ndithu ku opposition. Nchifukwa cha ananena kuti zipani zotsutsa. Ndiye muzikatiuza ma excuse a zipani zotsutsa kuti zikupangani zakuti, ha, tikusankhaniso ndifukwa chani? Ndiyoti Amalawi mukuwauza kuti asakusankheni, ndinu mtsogoleri wofoka. Ya kwa Mmalawi amene angathe kumva bwino nkhanichi, ndinu mtsogoleri ofoka, simukuyeneranso kukhala pa mpando. Asankhe anthu ochangamuka okuti a opposition asazakwanise kuwapondereza.